Kastalatibyan! Ket ita, adoy ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo pagurayan aging ga iti bigat ti kaarubam, no mabalin mo itan at tulungan. Dito'y drama tayo, Kastalatibyan! Apa anak kami suot ka dita abak-bakatan? Ay masurunak! Ado ti murang ngam nakiasawa mo tanti para laba, ani Rubey. Anya nga ron nga ay bakit? Karbangan na mo ti makiasawa. Ay, nakiasawa adagos. Uray kumaa, no saan amarigrigat ti nakiasawaan na. Ita, kalapaw laeng ti balayda. Anya nga ron nga ay no isutigasat na. Ay, masurunak ka talaga. Imbes nga da para luto, agdalaws kan aglaba. Ita, sa balen ti balayda nga agasawa. Anya nga ron nga ay makaas-asawa nga ron man. Apay analiday ka. Damo akasangay ti anak ta inton bigat ngam awampay sagana na. Adala ang basit apansit dita ngam kurang pay Ricardo na. Sana bali ata makatawan na pay lang mo. Di na pay amo ti agreklamo na awan adu asagana. Inakbuludan dagiti pinggan, kutsara ken tinidor ni nanang. Kababain samat ngayon kabumulod. Maminsan lang mo't ngayon nakbumulod. Kasangay mo't ti apu ko da. Ala, sikat ti makaam mo. Ang mababainak kanina nang mo. Kaslag kuskusilap no daduma. Atap mo la siguro dayta. Awan pa'y mo't nangag ko nga imbaga na amadi may papankan ka. Ayan ka din ni nanang, tatang. Napansamat nakichinda. Apay kaday. Buludag ko madya pinggan, kutsara ken tinidor. Agluto ak ngamin iti pansit. Ay, umay kayon tuway dya balayin ton bigat. Apay nga agluto ka iti pansit. Tay buludan pa iti plataw. Kasangay ngamin ti apu ko yutang. May satawanan ni baby. Makatawan gaya man ni baby. Agsublikan to, indon sumangpat ni nanang mau. Diyak amo dagita bulbuludem. Iso ti paradulin ka dagita. Agsubliak nga rod no aldaw tang. Ay katun saan ko ngamin abibyangan dagiti alikaman iti kusina. Mapanak nga roden tang, amang ano makariing ni baby. Nakaturog ija indayon na pinanawak. Apay pinanawam nga ay. Alayin ka nga roden. Mga nuag sangit no makareeng. Ngawan mariingan na akadwa na ijay. Ala, deraseng! Imbag ta nagkita tayo dito ibang kaganti. Mapan kayo man iti balay takadwan nyo ni Ruby nga agluto iti pansit. Kasangay ngamin ni baby. Adda ka din makatawon ni baby. Na, nagbiit mutan ti panawag. Makatawon na gaya mag. Iso nga rodante. Iso na lang na basit ti sagana. At dalakit basit na pagsasangwan tayo, mabalino. Saan mo't kat amasapaw nga ado ti sagana no agkasangay ti upeng? Dahil ta nga rod, timbaga ka ni Ruby, anday. Kuna na nga nakababain no basit ti sagana. Tinapatag kat naragsak tayaw iti kasangay ni Bebe. Saan aday ta sagana ti importantay? Nagyaman kami ta maawatan nyo, ante. Imbag to lang adan to kawadwadan na, ta nayunan minto ti sagana. Umiyan gayam dagiti kakabsat mo dito, Leo. Kita ang basit ni baby tay nakbuludan ti ulas dananang. Imbag no kayat dati agpabulo di ti ulas. Labaak mo at sakbay nga isubli. Di tupay pinggan kat nasiputak abinilang da pa'y sakbay nga inalada. Kasta ka di? Amang ano kunada anak kurangan. Padasag tuman kit ti adawaten ti daduma, taaduma ti plato da. Ay, saan ka dumaw dapat takababain? Urayam latan no adda ito da, tayo so ti alaem. An-anwan da ngay kumati ado nga alikaman da. No adda ito da, kasla agserbi apakalaglagipan kadakwada. Di ka lang mabain. Urayam nagdisnodo da amang ted. Saan mo adawatan? Anyat ko na,
Pati ulas, kas kada ikaman, buludam. Ay, pasensya kayo nang. Diyak pa'y ngamin nakagatang iti alikamon mi. Imbag to no makagatang kami. Ay, dayta katay kunak nga agaganat ka makiasawa. Ayan nga ngayita. Buludam samot aminan. Nagadumat ti alikamon yun na. Apay may padawat yula kanya kung ti daduma. Ay, inton matayak. Tadan to itad ko akas tawid yo. Di uray patawidan ka iti alikamon ko. Saan ka di amay mayat no itataka sa pulak unay, nanang? Ay, saan nga road? Tamang numadadaol yo. Alaon yun to, inton awanak. Kasapulak ko maita, kabayatan na jak pa'y nakagatang nang. Awan pa'y alikaman ko. Nay, apay nga ugbamday ta ubeng, papananyaw. Agurigor tang. Ipan ko iti doktor. Uyak nga min idirabi. Ay, apay nga ay. Malaala. Atoy, ala mo ti karga to'y walit kaw. Imbag lang ay nayon yung apaggatang iti agas na. Ay na, agyaman akunay tang. Saan ko mga awatan, ngambasit nga minti kwarta. Ay, nait-ited ko nga ron apag nayon yaw. Sigurado akasapulan ti ubaeng ti paggatang iti agas. Agyaman akunay itikin naman nakaawat yu tang. Sapay ko ma, tama kasubalit kaminto. Ay na, saan ka di aday ta pa nagsubalit ti panunutay manakaw? Ala, ipanmukid din ti ubing iti ospital, tapno masigaw. Anya ka di tinapasamak iti ubing, Mare. Idinadamag ko nga da kayo dito ospital, imaya ka dagos. Pulmonya ka no, Mare. Madanaganak itay tamarigatan nga umangas. Ay, no apay mo't nga graman ubing kat atakaram ti sakit. Sapay awan dakkel agad tada kwarta. Anyang iti paggatang ko kadagiti paggatang ti doktor. Ay, ngala, di kagdanag, Mare. Saan ko abaybay ang tinanak ko iti bunyag? Ay na, agyaman ako na ikan kamare. Sapay ko mata ni Apo Diyos timang sumalit iti kinasingpet mo. Ay, wen, Mare. Kastala ti biyag agti tinulong tayo iti rigat. Rumbang lang nga subalitak mo ti kinasayaat mo, idagad adal ta. Makipangpanganak iti balon mo, tawan balon ko. Bak nang kansamot itan tagsuswerte ti negosyo. Alaan ka kuma, servidora iti restaurant ko. Nakiasawa ka matan, Mare. Kwartaman, tapagbayad ko iti utang ko. Ne, anya man ang tinakautangam. Eh, intayak nga road, angam na bakmo. Ay na, day takat sugal ti pakaut-utangam maun. Awanan ti kwartak. Adamot nakita ka kwarta iti walit mo. Inted kun ken ni Robe, idi impan na ti ubing iti ospital. Anya? Ay, apay asaan asyak tinang tadamit ti kwarta? Na, masakit ka kaday, tapno ited kukan ka. Na, Ay, manugal abakit. angam no mga bakak. Igatang kumot iti masapsapul ta dito balay. Namin ano ka kadiayaan ng abak. Bilang man, no namin ano kamat anaabak. Imbaglakit din tama nagtulong tininang ti anak ta. Naimbagang ti anak ta asaan adakkel ti gastuta. Ay, dakkel nga rod ayaman ko iti dayjay agayim kan kaadalak. Nagasat tapay lang bakag. Nagalas adenggan day ta bakit nga awag mo? Ha? Sa anak pa'y matabakit. Ay, tapno di mumut ko na. Baby nga rudan ati awag ko kan ka. Baby? Nalabas mo to. Babes laangan. Tapno ti anak ta ti awagan ta iti baby. Sana bagay ngagpaiso ti bakit nga awag ko kan ka. Sapay kaubingan kan ka pimpintasam. Kaya't mo nga rodmat nga awagan ka iti lakay. Ha? Sana bagay. Imbag ta imay ka dito tsindaan. Kaya't mo ka dito agabroad. Abroad? Anya nga iti gastusat nga abroad. Ada kabsat ko ija Middle East. Agkasapulan ka no ti amo na iti para aware.
Nasingpot damot ka no ijay. Awan mat aramatag ang mapan ijay. Makaammo ka nung employer mo. Agdalan ka laang iti agency. Ipawitan na ka no employer mo iti aramatam. Nasingpot nga ta, dahi ta nga employer. Nasingpot ta employer mo't laang ti kabsat ko. Naganak ti amo na, iso akasapulan dati agawir iti ubeng. Agkasapulan ka no dya employer ti kabsat ni Marie Claire iti para awer. Sino nga tinakita da amapan ijayan ti kabsat na? Ibaga na asyak ka no. Naanos ka nasingpot da ka no. Kayat mo ka ni timapan, babes? Tapno maisaganat ako maati masakbayan ti anak ta. Bareng mapadakkel tamot ti balay ta. Si kakit din ti mapanagsapaw, kat siyak ti agawir iti anak ta. Ngam ijay papanak, kat isuda ti makaammo ti amin. Awan gastos ta. No si ka ti agaplay, adupay ti kasapulan ta kwarta. Saan kanto nga ta amarigata ni Jai? Nagbayag ka numat ti kabsat ni Marie Claire, tanasingpet da. Oh, da kayo mat na, ada ka di ibagayo? Ala, mandag iti alikaman ni tatangyaw nga adda ditoy. Ha? Ti ka di inted na kanyak na? Apay ko mga ited na kat alikaman ijay balay, dagijay. Yag mo, takasapulan may. Anya ka di ka dagijay ti alaan nyo nang. Sapay us-usaran mi pay dagijay. Kasapulan mi met nga road. Jay wasay, pala kan bareta. Apay no ito diyula ko man nang. Awan nga min paggatang mi pay. Adapay mat nabati ija balayo. Ay ladingitak. Ang kasapulan mi may. Taagpatrabaho kami. Alaan nyo ang arod nang. Takukwayo mat nga rod. Nalpasan ti amin ang kasapulan tapno ag-flight kan, Mare. Inasikaso ti employer mo. Nabiit lang ta direct hiring nga may. Nagbiit matan. Kunak na mabayag pa'y. Agsagana kakit din, ta itulot kanto iji airport. Sabten na kakano ti kabsat ko iji airport, iji Dubai. Kadwa na ki driver ti employer yaw. Nagbiitan? Mas daw lakit di ti asawak, numamuan na dandani ako nag-flight. Barang agbaliw mo ti panagbiag mo, Maray. Mapadakkel mo ti balayaw. Kan maisaganaam ti panagadal to ti anak mo. Ay na, agyaman akunay kan ka, amare. Sikat ti empay ti Diyos, amang tulong kanyak itirigrigat ko. Hello, babes. Imbag ti mawag ka manan. Mailiw kami unayin kan ka. Isu nga imawag tamailiwak mat unay, babes. Kumusta? Nalpas ka din ti balay tayo? Nalpasan, babes. Mabalin mo ti agawid. Agnegosyo talaangan ditoy. Ilipas ko laang ti kontrata, tagawid akon. Adamat pagpuunan tang agnegosyo? Uwan, babes. May mayat mo't lang no saan tayo agsisina kada, baby? Uwan, babes. Saan kayo amadanagan? Mabiitan ti panagawid ko. Urayan mi iti anak tati sa sangpot mo. Agandad ka akanayon dita, ha? Kasta kayo matiti anak ta. Agan-anad kayo akanayon. I love you, babes. Love you, babes. Bye. Ada ka matgaya mga anak ko. Ay na, di mo pa'y matimbagbaga. Kinalaat na kami. Wan atatang tapno sorpresa. Ay na, saan ko aninam-nam akas to'y tigasat mo? Wan nga rodtang. Awan pulos kwartami. Ngam nakapanak ijay Dubai adi na oras. Ay na, dakilan ti balayaw. Kahit agsubli ka kanipay ija abroad. Saanan tang? Agnegosyo kami laengan. Nasaya at dahi ta, anak. May mayat matlaeng, no adda ka dito'y pagilyan tayaw. Ay, nagdalusak dito'y balay. Kat nairuwar ko dagiti alikamen, aplato kas kada malukong.
Ited ko kan kantidad duma, anak ko. Ay, saanan nang. Nakagatang akon iti plato kanda dumapay. Dumaw dawat ak idi atawan paggatang ko. Ita, saan akon dumawat pay nang. Ay na, bakit? Itapay akabaalan nati gumatang. Idi pa'y nga agkasapulan, natulungam itirigat na. Saan nga ita? Adinan kasapulan. Kat daytoy tilaglagi pam, bakit? Di mo pagurayin aging ga itibigat ti kaarubam, numabalin mo mat ita at tulungan. Lakay, ay, wan, naamiris ko, nagbiddutak gayam. Sa anak nagimula iti sakit tinakam nang. Ni Apo Diyos laang ti kamang ko, no kasjay nga agrigatak. Iso akin na asyan na. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan, adaw iti pagsasao ako nana. Di mo pagurayen aging iti bigat ti karubam, no mabalin mo itan at tulungan. Dito'y drama tayo, Kastala ti Biag. Insurat ni Steph Meron Nalika. Iti direksyon, Teresa Calay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti nikay panagdingeg.